Jak. Jadi maknya Noni bukan mau ngelamar lu? Bukan. Terus? Ternyata si Noni udah kawin, Jak. Udah kawin? Kok si Noni kagak ngundang-undang kita, Den? Padahal kan rumahnya di kampung sebelah. Noni kan udah 3 tahun nikah, tapi ya gitu deh, belum dapet momongan juga. Doain ya, Tin, biar si Noni cepet bunting, terus ayah memang cucu dah. Amin. Iya, gua doain. Ya udah kalau gitu deh, udah siang nih. Ayah pamitan dulu ya. Iya. Lah, perasaan tadi rantangnya gua titipin ke Ojak. Ngapa rantangnya ada di sini lagi ya? Iya ya. Udah kosong, berarti udah dimakan sama si Udin. Tapi kapan balikinnya ya? Pak Wardi, nungguin siapa, Pak? Ini nungguin orang yang mau buang puing. Dari tadi belum juga dateng. Puing-puing ini pengen dibuang, Pak? Ya, barusan kan gua ngomong. Ah, gimana kalau saya aja, Pak, yang buang? Saya tahu tempat buangnya. Bener lo, Mot? Beneran, Pak. Swear. Ya udah, ntar lo gua kasih 100.000. 100.000? Lo nggak mau? Mau dong, Pak. Ya udah, Pak. Gini nih. Saya pergi dulu nyari gerobak ya. Tapi jangan pakai lama ya. Siap, Pak. Bentar ya, Pak. Iya. Pak Haji, lihat Jamal nggak? Jamal mana? Itu loh Jamal yang pemulung, yang bawa gerobak. Kagak. Emang mau ngapain sih nyariin Jamal? Saya ada perlu, Pak Haji. Tahu rumahnya nggak? Rumahnya lagi. Kagak tahu. Mau ngapain lu nyariin Jamal? Kepo, Pak Haji. Permisi. Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam. Bang Rasti. Kebetulan ada Bang Rasti. Ada apaan, Mot? Bang, gua pengen pinjem gerobak, boleh kagak? Buat apaan lu? Buang sampah, Bang. Tumben amat lu mau buangin sampah sendiri. Ya udah lu pakai aja tuh. Tapi ntar lu balikin lagi ya. So, siap, Bang. Siap. Tenang aja. Ya. Tis. Bentar, Tis. Ada apa, Pur? Lu ngeliat Jamal nggak? Jamal pemulung? Iya. Emangnya kenapa kamu nyariin dia? Belgedes lu. Orang ditanya malah nanya balik. Lihat nggak? Enggak. Berangkat. Pak Wardi. Iya, Mot. Lu, Mot. Cepet datang, cepet hilang. Cimot. Ya udah, Pak ya. Kita langsung buang aja sekarang. Ya, ayo. Perlu dibantuin nih? Boleh. Ayo dah. Yang gede dulu, yang berat. Oh. Emang lu mau buang di mana, Mot? Kebetulan orang sebelah rumah saya lagi nguruk tanah, Pak. Jadi saya bisa buang di situ, di belakang rumahnya. Oh, gitu. Ya. Nih, duitnya 100.000 yang gue janjiin. Lu nggak mau? Mau, Pak. Ayo, cepet ya. Tuh, udah lu gua makan. Tok, Wan, lihat Jamal pemulung nggak? Kagak lihat, Mas Pur. Kalau rumahnya tahu nggak? Tanya PRT aja, Mas Pur. Kita nggak tahu rumahnya di mana. Gimana, Din? Alhamdulillah. Gua lega, Jak. Jadi maknya Noni bukan mau ngelamar lu? Bukan. Terus? Ternyata si Noni udah kawin, Jak. Udah kawin? Kok si Noni kagak ngundang-undang kita, Den? Padahal kan rumahnya di kampung sebelah. Gua kagak mau tahu. Dan gua kagak mau mikirin itu, Jak. Pak RT. Kebetulan Pak RT, saya mau ke rumah Pak RT. Mau nanya rumahnya Jamal di mana ya? Jamal mana ya, Pur ya? Jamal itu yang pemulung yang bawa gerobak. Oh, itu namanya Jamal. Iya, Pak RT. Di mana ya? Tuh, saya nggak tahu. Kan dia bukan warga sini. Jadi saya nggak tahu di mana rumahnya. Oh, ya udah makasih Pak RT. Bawa apaan, Pri? Benang sama bubur kacang hijau. Lo kagak jadi ngasihin benang ke Mbak Ratna? Sudah, Bos. Tapi Mbak Ratna menolaknya. Kenapa ditolak? Kata Mbak Ratna, stok benang putihnya masih banyak. Kenapa lo beli benang putih semua? Saya bingung, Bos. Tadi ketika hendak berangkat, saya ingin bertanya kepada Bos Udin. Akan tetapi, Bos Udin melarang saya untuk bertanya. Hingga pada akhirnya, saya beli saja benang warna putih. Kan warna putih itu netral, Bos. Mal! Ampun, Mas Pur! Ya, Mal, Mal! Mal, malah kabur lu, Mal. Ah, belgedes lu, Mal. Bos, punggung saya terasa gatel. Bolehkah saya menggaruknya? Kagak boleh. Dulu be, Ji, sebetulnya saya teh ini teh lagi galau. Galau ngapa nih? Saya teh kasihan sama si Entis. Masih muda, udah jadi duda. Di, jodoh itu di tangan Tuhan. Ntar pasti ketemu lagi calonnya. Bener kagak, Im? Aduh, gua kagak bisa komentar dah. Ulu-ulu memangnya kenapa, Be? Ya, soalnya gua, lu, kan statusnya sama si Tisna, duda. Masa duda nasehatin duda? Iya ya, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng. Kong, udah ada kabar dari Mama belum? Belum. Ntar malam saya telepon lagi. Kenapa ntar malam? Nggak bisa sekarang. Kalau siang-siang, pulsanya mahal. Mal, woi, Mal, berhenti dulu, Mal. Bentar, Mal. Bentar, Mal. Mas Pur, Mas Pur. Saya kan udah minta maaf. Kenapa masih dimarahin? Gue nyari-nyari lu, ngejar-ngejar lu, bukannya mau marahin lu. Terus mau ngapain? Gue mau ngasih job buat lu. Beneran, Mas Pur? Job apaan? Rat, emang rencananya anak sama mantu lu berapa lama sih di Surabaya? Tahu dah, gue kagak nanya. Males, Im. Olo-olo Pak Haji, dari kemarin Pak Haji teh sewot aja terus bawaannya teh. Sama Bang Ramli kenapa sih? Kong, mau lihat hasil tarian Alia nggak? Mau. Tunjukin sama Kong, ayo. Tapi kalau narinya sendiri nggak seru, Kong. Bagusan rame-rame. Kong, Podi, sama Kang Naim ikut nari juga yuk. Ayolah, let's go. Itu mau kemana, Man? Mau pulang, Bro. Gue mau makan ikan goreng masakan bini gua. Situ udah lapar, belum jam makan siang. Ini bukan masalah lapar apa enggak, Bro. Tapi ini masalah keromantisan dan kemesraan. Makanya gue makan siang bareng bini gua. Gue duluan ya. Ya wes. Cendol manis romantis. Siap, Kong. Siap. Ikutin gerakan Alia ya. Ya. 1, 2. Lu dong panjangan tangan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ini ada 4 karung. Iya. Diangkut dari rumah Pak Wardi ke tanah kosong di Gang 5. Iya. Terus Mas Pur mau ngasih saya cuma 20.000 gitu? Iya. Ah, berat Mas Pur. Tambahin dong. Lu maunya berapa? 40, satu karung 10.000. Gimana? Kalau segitu rugi di gue dong. Ya udah, kalau nggak mau saya jalan lagi. Ya udah. 30. 35. Ya udah 35. Kita jalan sekarang. Ya sekarang lah, masa sekarung. Cendol manis dingin. Hehehe. Cendol manis dingin. Kalau baru masuk itu, ucapin salam dong. Masa salamnya cendol manis dingin? Iya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang mau makan sekarang? Iya dong. Udah lapar nih. Yuk. Yuk. Nih, ntar lu buang puingnya nih di sini nih. Ini mah saya udah tahu. Deket kan sama rumahnya Pak Wardi? Kalau pakai motor mah deket. Tapi kalau jalan kaki narik gerobak sambil bawa 4 puing pasti jauh juga. Ya lu jangan mikirin itunya. Lu pikirin dapet 35.000. Ngomong-ngomong, Mas Pur dapat berapa dari Pak Wardi? Rahasia dong. Pasti 200. Rahasia. 150. Rahasia. 100. Iya segitu. Ah, gedein Mas Pur dong dapatnya. Emang. Tapi kalau nggak ada gue kan lu nggak dapat kerjaan ini. Ya toh? Iya, Ra? Iya. Ikan gorengnya mana, Neng? Ikannya nggak ada, Bang. Tadi abang cium baunya di luar. Tuh, masih kecium kan? Tadinya sih ada, Bang. Tapi udah Tini buang. Kenapa dibuang? Tadi pas Tini lagi goreng, apinya kegedean. Ikannya gosong. Terus Tini buang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu Pur. Puing yang mau dibuang gimana, Pak? Ya, udah dibuang Cimot. Cimot? Iya, abis lu gue tungguin dari tadi lama banget. Jadi Cimot datang kemari, terus pergi lagi. Langsung bawa gerobak, diangkutin sama dia. Terus uang yang 100 dikasih sama Cimot? Ya gua kasih Cimot. Emang apa? Nggak apa-apa, Pak.